Günaydın arkadaşlarım. Biz kalktık. Oğlumu okula bıraktım. Şimdi eve gidiyorum. Sabah bu saatte bile hava çok sıcak. Gerçekten. Ay sıcağı da özlemişiz var ya. Ay benim sesim soluğum vallahi gitmiş sabah sabah. Neyse yeşil yandı. Kalkalım. Bu trafik beni öldürecek ya. Gerçekten o kadar yoğun ki. Bir de bugün günlerden çarşamba, siz bakın görün şimdi, ben evin orada hiç arabayı koyacak yer bulamayacağım. Arka tarafta da tadilat var, yol çalışması. Yandık. Karşıya geçemiyorum bile. Baksanıza geçemiyorum bile karşıya. Karşıya geçsem de gerçi araba koyacak yer. Şömine aldım yani. Ne güzel ya. Şömine Plus diye bir kanal keşfettik ve bu kanalda ayağınla sallama Yakup kamerayı. Bu kanalda sürekli böyle şömine yanıyor. Sizlere güzel bir görünüm sağlamak için kullanabilirim. Günaydın bu arada, hepiniz hoş geldiniz. Günaydın derken öğlen oldu. Allah gönlüne göre versin. Ay arkadaşlar, bir halsizlik var, anlatamam. Bu şekilde yatıyorum şurada. Ben niye senin ayağını koklamak zorunda kalıyorum, ben onu anlamadım. Ama ayağımdan ne kokacağım? Çek şu kokar ayaklarını. Ama ayağım kokmaz. Kokmazsa da ağzıma sokma yani. Oy oy. Çınar'ın okul saati geldi. Gece izleyeceğim bunu. Hı? Gece izleyeceğim. Devamlı izlenmez ki o ya, sıkılır insan. Aynen. O şekilde Akvaryum Plus'ta var mı hani? Bilmem, bul, belki vardır. Ben YouTube videosu çekerken temizlik videosu falan açarım, ne kadar şıktır. Cüzdanımı aldım. Ya heriften bir karbonat istedik. Bir tane karbonatı bulamadı ya. Ne diyeyim sana ya? Gideyim de şuradan Antep pazarından, Urfa pazarından falan bakayım da geleyim. Karbonat varsa karbonat alacağım. Peki ne yapacağım karbonatı? Alayım geleyim de göstereyim. Aktardan aldım. 5 liralık karbonat aldım. Aktardan aldım arkadaşlar. Bence daha hesaplıya geliyor ya. Bu markette ne kadardı Yakup küçükleri ya? Yine bir 3 lira vardır değil mi? Neyle? Karbonatlar. 5-6 bin lira. Değil mi? Baksana 5 liralık. Oo, dünya kadar geldi bana. Bunu bir tane kavanoz ayıracağım şimdi. Bunu koyayım. Şimdi cilt maskesi yapacağız bununla birlikte. Beyazlarım çıkmış mı? Çamaşırlarımıza bir bakalım. Yeni mi durdu makine Yakup? Makine yeni mi durdu? Böyle astım, mister gibi oldu. Ay yumuşatıcı, çok güzel kokuyor gerçekten. Kar gibi olmuş beyazlarım. Şöyle hepsini astım. Camım da zaten burada açık. Bir güzel burası hava alıyor. Hiç dışarıya asamam. Çünkü şurada var ya, hemen şurası tamamen yol kapalı. 2-3 tarafta kapalı. Yol çalışması var. Bu doğalgazdan sonra yol çalışmalarını yarım bırakmışlardı kışın. Ve tamamen toz yani. Dışarısı tamamen toz. Tamam yani. Geçen sene de ben defalarca cam silmiştim. Defalarca silmeme rağmen toz bütün içeriye giriyordu. Camlara sönüyordu. Siniyordu. Bu sene de aynısı oldu. Yani anlayacağınız, ne cam silinir, ne cam açılsa sıkıntı. Vallahi billahi bu sene de aynı sıkıntılar. Güzel bir maske hazırladım arkadaşlarım. Şu şekilde göstereyim size. Böyle göz kararı karbonat ilave ettim. Yani bir tatlı kaşığı kadar var mıdır bilmiyorum. Bir tatlı kaşığı, yani bir yemek kaşığı kadar da yoğurt ilave ettim. Şimdi bunları bir güzel böyle karıştıracağım. Birazcık da limon sıkacağım. Şu an biraz da limon ilave ettim. Gördünüz, hemen köpürdü. Bu arada karbonatımı da şöyle saklama kabıma koydum. Temiz temiz dursun diye. Şimdi bunu güzelce cildimize uygulayalım. Bayram üzere şöyle bir cilt bakımı olmuş olur hem.
Bu karbonatlı yoğurt maskesi zaten internetten araştırırsanız faydalarını görürsünüz cildinize. Ben her daim yapmıyorum. Herhalde en son ne zaman yaptım? Yıllar önce yapmışımdır. Ama böyle annem yapar, teyzeler falan yaparlar. Güzel olur. Hatta böyle mesela güneşe çıktınız. İşte yüzünüz böyle bir alev alır, güneşte bir yanarsınız ya, böyle bir kararma olur. Hemen eve gelir gelmez böyle karbonatla yoğurt karışımını sürdüğünüzde o yanığı falan, ateşini, yanını hemen bir an önce alıyor. Onu da söyleyeyim sizlere. Şimdi benim bir ara buralarda bir yerlerde bir maske fırçam vardı. Evet, burada. Maske fırçamla bir güzel cildime bunu uygulayacağım. Mis gibi. Şöyle. Cildim temiz zaten. Bunu tamam anneciğim, göz altına, göz üstüne hiç çekinmeden uygulayabilirsiniz. Şöyle bol bol uygulayın arkadaşlar. Şöyle tampon yaparak daha çok şekilde, güzel bir şekilde de sürebilirsiniz. Gerçekten cilde iyi geliyor. Ya yoğurt zaten cildi besliyor. Karbonat da çok faydalı. Şöyle uyguluyorum, görüyorsunuz. Şöyle bir süreyim, ondan sonra yine fazla yaparım üstüne. Buz gibi şu an. Tabii doğal olarak yoğurt soğuktu, buzdolabından çıktı. Karbonat da gerçekten bu işte çok bayağı kârlıyım. Çünkü üçlü paketler var karbonat. Onlar Yakup'un dediği gibi yani 5-6 lira var diye biliyorum ben. Ben 5 liralık bir süre bir poşet karbonat aldım. Daha ne olsun. Şöyle saçlarımı çok getirmemeye dikkat ediyorum ama yıkarım zaten, sıkıntı değil. Hiç olmadı duş alırım. Bu arada tırnaklarımı falan da çıkardım. Bugün Kadir Gecesi. Hepimizin Kadir Gecesi, kandilimiz mübarek olsun arkadaşlarım. Tüm Müslüman aleminin Kadir Gecesi mübarek olsun. Tırnaklarımı falan çıkardım bugün işte. Çünkü Allah nasip ederse akşama teraviye gideceğiz. Ailecek teraviye gideceğiz bakalım. Allah'tan bir şey çıkmazsa. Şöyle görüyorsunuz, gözlerimin üstüne de sürüyorum. Bakalım yarın da belki yaparım. Yarın günlerden Perşembe. Şöyle cildim bir canlansın, bir parlasın. Yine kil maskesinden de yapacağım. Belki onu da akşam yaparım. Ya da şey yaparım. Söyleyiverin. Teraviden geldikten sonra da yapabilirim kil maskesini. Bol bol sürüyorum şu an. Ben bu arada çok karıştım. Çok yapmışım arkadaşlar. Siz bu kadar yapmayın. Siz çay kaşığıyla yapın yeterli. Bir çay kaşığı karbonat, yani bir 2 çay kaşığı falan da yoğurt. Bu arada süzme yoğurtunuz varsa onunla da çok güzel oluyor. Yani ben bayağı çok yapmışım. Anneme söyleyeceğim de bu böyle beklerse dolapta özelliği gider mi acaba? Özelliği giderse mecburen dökeceğim. Maskemi uyguladım. Şöyle gördüğünüz üzere çok yapmışım ya. Bayağı çok yapmışım. Ya da bu maskenin tecrübesizliğinden kaynaklanıyor. Dediğim gibi uzun süredir yapmadığım için tamamen tecrübesizliğe dayalı. Şöyle ellerime de sürüyorum. Tabii elimde çok fazla bekletmem de şöyle bir yıkarım. Şöyle bir masaj yapayım. İlla ki ellerime de iyi gelecektir. Maskemiz bu şekilde. Yapmak isterseniz zaten herkesin evinde de bulunacak malzemeler. Karbonat ve yoğurt. Tamamdır. Maskemi yıkadım arkadaşlar. Şöyle yüzüme de bir krem sürdüm. İsterseniz maskenin her türlü faydası oluyor yani. Gözenekleri açıyor, cildi yumuşatıyor, parlatıyor. Tabii şu an benim cildimin parlaklığı çok fazla gözüktüğünü zannetmiyorum. Çünkü kaşlarım falan orman gibi olduğu için yarın
Ya da cuma günü gitmeden önce kaşlarımı falan aldıracağım. Ondan sonra elim yüzüm daha bir parlayacaktır. Ben yemek hazırlıklarına geçtim. Güzel bir tarhana çorbası yapacağım. Yanına da fırın yemeği yapacağım. Daha doğrusu bu kararı şöyle aldım. Gideceğiz ya cuma günü. Dolabımda bir şeyler kalsın istemiyorum. Yani işte kabaktır, biberdir, domatesdir. Bu tarz bir şeyler çok pardon. Kalsın istemiyorum. Onları değerlendireceğim. Şöyle patates çıkardım. Patateslerimi soyacağım. Efendime söyleyeyim, burada köy biberlerim var. Bunları çıkardım. Bir tane de kabağım kalmış. Bir de domateslerimi kullanacağım. Domates soslu güzel bir fırın yemeği yapacağım. Yanında da bir çorba. Bir de çok fazla yeşilliğim var. Yeşilliklerimin hepsini yıkayacağım. Böyle bir saklama kabına koyacağım. Böyle yiyelim onları. Şöyle patates, kabak, köy biberi ve bütün domateslerimi minik minik doğradım. Hepsini baharatladım. Tuzunu, yağını ilave ettim. Harmanladım. Şöyle güzelce karıştırdım. Şimdi artık bunu fırına vereceğim. Düşük ateşte, düşük ısıda böyle yavaş yavaş iftara kadar pişsin arkadaşlar. Domatesin suyu da çıkacaktır. Sarımsaklı yoğurt yapamayacağım üzerine. Çünkü camiye gideceğimiz için akşam insanları rahatsız etmek istemiyoruz kesinlikle. O yüzden bilerek domatesli yaptım. Böyle sulu sulu yemek gibi oldu. Yer değiştirmiyorsun. Hep aynı pozisyonda, aynı yerdesin. Ay, yemeğim fırında. Yeşilliklerimi de yıkadım arkadaşlarım. Böyle Boncuğun yanına geldim. Biraz televizyon izleyeyim. Çorbam var. Oy, yoruldum. Fırının önüne oturdum ve pişmesini bekliyorum arkadaşlar. Aslında saatimiz daha var ama ben çok severim böyle fırının önünde oturmayı, izlemeyi. Özellikle böyle kabaran şeyler, kek falan attığımda o kadar büyük bir mutluluk veriyor ki bana böyle oturmak, sakin sakin. Bazen böyle müzik açıyorum, fırının önünde onu izlemek. Sizce psikolojim bozuk olabilir mi? Bilmiyorum artık. Şurada taze taze rokalar yıkadım. Maydanoz yıkadım. Dereotu yıkadım. Bunları mister gibi yıkadım. Şöyle süzülsün diye böyle bunu koydum. Olmazsa tabağa geçiririm. İyice suyu süzülsün. Çorbamı ısıtacağım. İşte kızartmamız var. Yoğurt çıkarırım. Hurma çıkarırım. Bir şeyler daha çıkarırız. Akşam yemeğimizi yeriz. Daha ezan vaktine var. Şu da var ya, kendini böyle karpuz gibi yerlere attı. Maşallah diyeyim buna, nazar değmesin. Böyle yavru vermişti biliyorsunuz. Ama annemin mesela yavruları kocaman kocaman böyle oluyor. Top top kenarlarında oluyor. Benim kaktüslerin yavruları da bir değişik arkadaş. Vallahi anlayamadım. Böyle yavrusu karpuz gibi yerlerde yatıyor. Bunlar da biliyorsunuz, ah kıymetlilerim. Bu yavrular da hep bunun üzerindeydi ama burası devrildikten sonra kıyamadım da atmaya. Hepsini böyle konduru verdim, tutar mı diye. Şu çok güzel coştu bu aralar. Maşallah. O yüzden bunu bu tarafa aldım. Bunu biraz daha bu tarafa aldım. Yerlerini değiştirdim. Çok güzel coştu. Efendim anneciğim. Yani dediğim gibi bu bayağı bir coştu maşallah. Şöyle hatırlıyor musunuz ya, bir hafta öncesinde falan göstermiştim. Sanırım burada 3 tane yavrusu var demiştim. 4 tane de burada var demiştim. Bakın bu yavrular bu hale geldi. Maşallah. Ay çok mutluyum gerçekten. Bir de giderken cuma günü gitmeden önce bunlara su vereceğim. Tabii diğer küçüklere de vereceğim su. Sonrasında bakalım geldiğimizde inşallah daha da güzel büyümüş olur diye ümit ediyorum. Da suyunu vereceğim. Bunları da arkadaşlarım şuraya dizeceğim. Çünkü biz olmayacağız ya, belli bir gün burada olmayacağımız için evde hiç sıkıntı değil. Burada camın önünde daha çok güzel güneş alacağını düşünüyorum. Hepsini böyle sulandırıp sularını verip böyle buraya dizeceğim. O zaman daha inşallah bunlar da beni böyle şaşırsın, birazcık büyüsünler. Şu 2 tanesi güzel büyüdü. Yani güzel büyüdü derken abartmak istemiyorum. Şu üstteki 2 tane gerçekten sanki hiç büyümüyorlar. Gerçekten yani böyle şok oluyorum, hiç büyümüyorlar. Bu işte idare eder. Bu da idare eder. Bu da idare eder. Yani bunlar tabii ki de büyümez olur mu? Hepsi büyüdü ama yani böyle beni şaşırtacak şekilde büyümediler. Beni en çok şaşırtan kaktüsüm bu oldu bu sene. Ve ben bu kaktüsü her zaman söylüyorum, bunu çöpe atacaktım. Çünkü şu alt kısmını görüyor musunuz? O kadar kötü olmuştu ki ve hiç büyümüyordu. Dedim ki ben bu herhalde büyümeyecek. Bu dedim hani çürüyüp gidecek.
Bir şey oldu, bunu atayım. Sonrasında atmamaya karar verdim ve iyi ki de atmamışım. Ya iyi ki atmamışım. Gerçekten iyi ki atmamışım. Bir de beni şaşırtan kaktüslerimin bir tanesi de bu oldu. Ama üzen de bu oldu. Devrildiği zaman bütün yavruları gitti. Ama ne yapalım? Nasip kısmet. Bunu böyle büyük saksıya falan almayı düşünüyorum da. Ya çok fazla büyük saksıya aldığınızda da kaktüs kökünü çok sağlam salıyormuş. Ama büyümede sıkıntı yaşıyormuş. Gerçekten ben buna şahit oldum. Küçük saksıdaki kaktüsler kocaman kocaman büyüyorlar. Neyse, bugün günlerden çarşambaydı. Böyle çok yoğundu. Bugün artık, ya bugün diyorum, şu saatlerde artık bayağı bir durgunlaşmış her yer. O 12 çeyrek geçiyor. Aslında ben video kapanışını da yaptım. Şimdi videomu editliyordum ama son anda şöyle bir bulaşık makinemi temizlemeye karar verdim. Şunları bir alayım. Şöyle hazır makinem yıkanmış, temiz. Bunları dedim boşaltayım çünkü 1-2 gündür makinemin içerisinden koku geliyor. Yani hepinizde oluyordur. Muhtemelen herkeste oluyordur. Belli dönemlerde bulaşık makinesinden böyle kötü bir koku geliyor. Ağır bir koku geliyor. O filtre kısmını ne kadar temizlesem de değişik bir koku geliyor. Şimdi arkadaşlar makinemin içini boşalttım. Şöyle bunu bir sepetine, alt sepetini çıkartıyorum. Sonracığıma şurayı da çıkartacağım. Filtresini. Şöyle göstereyim. En son ne zaman temizlemiştim hatırlamıyorum ama filtresi tabii filtresi kirli. Evet. Üstü çıkarmaya gerek var mı? Gerek yok bence, üstü dur. Böyle mavi güçü getirdim yanıma. Bununla temizlemeyi düşünüyorum, bakalım. Şöyle bir içine sıkalım. Şu kenarlarına falan da sıkıyorum. Gerçekten böyle bulaşık makinesi de koktuğu zaman arkadaşlar iğrenç bir kokusu oluyor. Çekilmeyecek bir kokusu oluyor. Hakikaten çekilmeyecek bir kokusu oluyor. Evet. Şunu heba edeceğim. Bunu kullanmayacağım artık bulaşık makinesini temizledikten sonra. Şöyle cif çamaşır suyu ayrıca sıkmayacağım. Çünkü bu zaten mavi güç ağır bir deterjan. Ayrıca bir de çamaşır suyuyla karıştırıp güzelce bir cifleyelim bakalım. Kapağını, köşesini, bucağını, her yerini bir cifleyelim, parlasın. Şöyle güzelce temizlensin. Ya sadece o ilacı katıp temizlemekle de olur ama ya bilmiyorum, ben böyle daha çok içime siniyor. Daha temiz oluyor sanki. Ve temizlediğime değiyor. Şu kenarları, köşeleri falan tertemiz oluyor arkadaşlar. Sizler de böyle yapabilirsiniz. Bir de cif çok güzel parlatıyor ya. Gerçekten güzel parlatıyor. İster istemez bakın makinenin buralarında falan yağ kalıntıları oluyor. Keşke öbür süngerden mi alsaydım ya. O yeşil süngerler daha sert ya. Cif sıkıyorum. Ya yarın zaten temizlik yapacağım. Hazır yarın temizlik yapacakken, ya temizlik yapacağım diyorum da yani evi süpüreceğim, sileceğim arkadaşlar. Bu mopu aldığımdan beri zaten ben mopla sürekli evi siler oldum. Sık sık evi siliyorum sürekli. O yüzden yerlerim, parkelerim gerçekten kirlenmiyor bile artık ya, çok şükür. Hakikaten iyi ki almışım.
İyi ki almışım. Böyle her kullandığımda bir defa daha şükrediyorum. İyi ki almışım diye. Kapak kısmını temizledim. Şu bakın görüyor musunuz arkadaşlar şu lastiklerinden çıkan kiri? Lastiklerden çıkıyor bu kir. Şu iç kısmını da en son şuradaki lastiğini temizleyeceğim. Bazı kişilere tuhaf geliyor. Olabilir. Ya bulaşık makinesinin neyini temizliyorsun Çağla falan diye. Vallahi hiç bana tuhaf gelmiyor arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Bu. Bunu da su tutalım. Şu çıkıyor mu? Bu da çıkıyor ama bunun aparatı birazcık değişik. Ben bunu kırarım falan var ya. Aa çıktı kız. Temizmiş aslında ama temizlerim. Şimdi en son şu lastiklerinden niye böyle kapkara şey çıkıyor? Sizinkilerden de çıkıyor mu arkadaşlar? Elim acıdı. Falan dedim de bu sefer de karbonata çok bir şey yaptım. Sadece bunları dökeceğim karbonat. Suyum vardı zaten. Şu delikler var ya arkadaşlar. Deliklerin olduğu yere dökeceğim. Bakın kız pırıl pırıl pırıldadı hepsi. Hadi takalım. Malzemeler takalım. Şimdi buradaki köpük gider diye düşünüyorum ama yine de şöyle yapayım. Bir saniye. Şu arasında köpük kalmasın. Yani cif kalıntısı kalmasın.
yerleştireceğim ya. Ay bismillah. Bunun iç kısmı burada. Okey. Şu üzerinkini takalım. Bu da çok kolay, böyle çıt ediyor, oturuyor. Çevirmek gerekiyor ama. Alttaki zaten kolay. Tamam, kontrol edelim. Çeviriyorum mu? Dönüyorum mu? Tamam. Şimdi şu deliğe çamaşır suyunu da sıkalım biraz. Çamaşır suyu olmazsa olmaz. Şöyle bunu da koyuyoruz buraya. Bunu zaten kullanmayı bilmeyen yoktur herhalde. Şöyle burasını açıyorsunuz ve yerleştiriyorsunuz ama bir saniye arkadaşlarım. Hazır yapmışken süngerim düştü. Şöyle dışını da şu an cilt sıktım. Şu aşağı kısmına, şu arada kalan kısım var ya, gizli olan kısım, oraya alacağım. Orayı gerçi sık sık alıyorum ben. Şimdi artık yerleştiriyorum. Bu arkadaşı buraya. En yüksek derecede de makinemi çalıştıracağım. Kapağını kesinlikle açmıyorsunuz. Şu üzerindeki tırnaklar yok ya. Açamıyorum şu an. Bir saniye. Bıçak yardımıyla açacağım. Yani şurasını kaldırmam gerekiyor. İnşallah kaldırabilirsem. Kapağını açmıyorsunuz. Şuradaki bantını çıkarıyorsunuz. Burası zaten hemen sıcak suyu görür görmez halloluyor. Şöyle bulaşıklarınıza yerleştirin arkadaşlar. Daha önce kullanmışsınızdır zaten. Ben şöyle yerleştireyim. Şöyle. Bunu şuraya mı koysam daha mı sabit durur? Şöyle koyayım. Yüksek derecede makinenizi açıyorsunuz. Vallahi son halini sizlere gösteremeyebilirim. Çünkü yani bu yıkanacak, çünkü geç yıkanacak. Bir de yüksek derecede çalıştıracağım. Anca arkadaşlar. Onu bekletemem yani size. Ben videomu editleyip yüklemeye koyacağım çünkü. Son halini göstermem ama yarın gösteririm. Bir de parlatıcısını falan, tuzunu falan koyarım da. Neyse bu işini bir halledeyim de temizleme işini. Şöyle en yüksek dereceyi ayarlıyorum. Şöyle yapacağım. 50 derecede ekonomik ısıda, ekonomik ayarda açıyorum. Yeterli olur diye düşünüyorum. Şöyle. Makinem, yani benim beyaz eşyalarım zaten hepsi neredeyse Hotmade, Ariston arkadaşlar. Çok memnunum maşallah diyeyim. O kadar taşınmamıza rağmen, o kadar ev değiştirmemize rağmen tayinciyiz biliyorsunuz. Bir şey olmadı yani. 10 yıldır da kullanıyorum. Beyaz eşyalarımı maşallah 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 diyorum. Ama ben bu şekilde bu bulaşık makinesinin aynısından kullananlar var mı diye göstermek istiyorum. Mesela burada ayarlar var benim. Mesela tencere tabak ayarı var. İşte normal tabak, çatal, bıçak, 50 derece ekonomik ayar, bardak, biberon. Ya hepsi var.
Burada da yine ekstra saat ayarlama, erteleme falan bir sürü şeyler var. Ama arkadaşlar mesela derece göstermiyor. O konu benim canımı çok sıkıyor ya. Neden bilmiyorum. Yani bunların hepsine tıkladığınızda bu şekilde saatini gösteriyor. Yani mesela 2.54, 1.54 o şekilde saatleri değişiyor. Ama derece göstermiyor. Mesela şu bardak mesela kaç derecede yıkayacak bilmiyorum. Ya da mesela bu tabak çatal kaç derece yıkayacak bilmiyorum. Sadece şurada 50 derece ekonomik gösteren bir ayar var. Diğerlerinin hiçbirisine derece göstermiyor. Her neyse makinemizi pırıl pırıl yaptık. Son halini artık olmadı yarın gösteririm sizlere. Makine temizliğimiz de bitmiş oldu. Ben hazırım arkadaşlar. Böyle giyindim. Sizlere de göstereyim. Tamam arkadaşlar. Bakalım Yakup'la Çınar'ı bekliyorum. Hiç çay içemedim. Çünkü mutfağı toplayacağım diye acele geç kalırız diye. Anca bir bardak bunu içiyorum. Şöyle şalımı yaptım. Zaten biliyorsunuz benim bir sürü şalım var evde. Bonem de vardı. Bonemi taktım. Güzelce şalımı yaptım. Sonra şöyle. Böyle benim uzun eteklerim de var. Ben bunları yazın falan giyiyorum. Seviyorum böyle uzun etek giymeyi. Bu önünden böyle detaylı kavun içi renginde bir etek giydim. İçime siyah dar bir tişört giydim. İçine soktum çünkü eteğim rahat olsun diye. Namaz kılarken ne kadar rahat olursam o kadar iyi benim için. İçerimdeki kısa kollu olduğu için de böyle hem de uzun her yerimi kapatması için böyle uzun bir siyah da hırka giydim. Bu şekilde oldum anlayacağınız. Şöyle göstereyim. Şalım da siyah olsaydı iyi olurdu ama şalım lacivert, yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Camiye biliyorsunuz en güzel kıyafetlerimizle, temiz kıyafetlerimizle gitmek çok daha iyi. Yakup'la Çınar'ı bekliyorum bakalım. Böyle ya şeyi bulamadım ya. Şöyle tutturmalı iğnelerim vardı benim, onu bulamadım da şöyle tokayla tutturdum şu gıdık kısmımı. Gerçi şalım bayağı büyük, açılması mümkün değil. Açılmaz da İnşallah dağılmaz tepeden falan. İşte, acaba lokum mu yaptı ki? Lokum yapmış olur. Az dişi sallanıyor, kanıyor. Şeye bassana ya. Çaycıya bassana. Isınsın, öldüm çaysızlıktan şu an. Üstündeki yıkanacaklarım varsa getir. Ay bir sıcaktı, bir gerçekten sıcaktı yani cami. Bir de bayanlar üst katta ya. Anam bayıldım. Allah'tan çok fazla kalabalık değildi. Kalabalık olsaydı bir de ne yapacaktım bilmiyorum valla. Bayılır kalırdım herhalde. Çünkü içime kısa kollu giydim. Uzun kolları kaldırdığım için. Ne oldu? Hayır. Ne oldu annem? İçime kısa kollu giydim. Kısa kollu olduğu için üzerime bu hırkayı giymek zorunda kaldım mecburen. Çıkaramadım yani. Hırka da beni yaktı. Hele kollarımı yaktı. Gerçekten yaktı yani. Cam açıyoruz. Cam da açtırmıyorlar. Teyzecikler üşüyorlarmış. Ondan dolayı artık şey yaptık. Yani yapacak bir şey yok. Bir şekilde idare ettik. Geldik. Şimdi eve daha yeni girdik. Oradan şeye uğradık. Cadde kenarında markete uğradık. Teravihden her çıktıklarında Çınar'la Yakup markete uğruyorlar ya. Çınar'ın istediği bir şey alıyor babası. Yakup dedi ki Serabiye sen de geldin dedi. Ne istiyorsan sen de al. Çınar çikolata aldı. Ben de susamlı çubuk krakerle 5'li sakız aldım kendime. Kendimi küçük çocuklar gibi hissediyorum. Yakup bana çocuk gibi davranıyor. Ne istiyorsan sen de al dedi. Ben de aldım. Öyle yani. Aşırı derecede canım çay istiyor. Çünkü gitmeden önce çay içemedim. Mutfağı toparlayacağım, bulaşıkları falan toparlayacağım diye içemedim arkadaşlarım. Sonrasında da abdestimi falan aldım. İşte üstümü giyineyim falan derken vakit geçti. Öyle. Şimdi artık böyle bir giyinip kuşanayım. Rahat bir şeyler giyeyim üzerime. Sonra bir çay keyif yapayım. Sizlerle de böyle bir kapanış yapayım istedim. Tekrardan Kadir geceniz mübarek olsun hepinizin. Kandilimiz mübarek olsun hepimizin, cümlemizin. Tuttuğumuz oruçlar, kıldığımız namazlarımızı Rabbim kabul eylesin inşallah. Ettiğimiz dualarımızı Rabbim kabul eylesin inşallah arkadaşlarım. En güzelleri sizlerin olsun. En hayırlıları sizlerin olsun. Rabbim gönlümüze göre en hayırlısını, en güzelini nasip eylesin inşallah cümlemize.
Amin. Çınar da oradan amin diyor. Amin kuzum. Kurban olurum sana. Yakışıklı oğlum benim. Böyle. İnsanın içi bir huzur doluyor ya. Gerçekten. Böyle arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.